nimi on Katrin Viira. Töötan Viljandi haiglas, sõltuvushaigete ravi- ja rehabilitatsioonikeskuses ja olen Viljandi osakonna juhataja. Meie keskus alustas tööd aastal 2012 ja alustasime me ainult naistele teenuse pakkumisega. Et naistele, kellel on siis probleem uimastisõltuvusega. Käesolevaks ajaks on meil teenuseid 5 erinevas Eesti linnas. Meil on asendusraviteenus, meie kõige uuem teenus on Narvas. Meil on lisaks kahjude vähendamise teenus Ida-Virumaal ning sealhulgas ka mobiilne üksus ehk buss, mis siis sõidab ringi mööda erinevaid väikseid külakesi, linnasi ja teeb siis kahjude vähendamise tööd. Lisaks on meil olemas võõrutusraviteenus, mida me pakume Viljandi osakonnas ning rehabilitatsiooniteenus, mida me pakume Viljandi ja Sillamäe osakondades. Et võõrutusraviteenuse kestus on orienteeruvalt 30 päeva. Rehabilitatsiooniteenus 5–9 kuud. Ja mõlemaid teenuseid pakume me nii meestele kui ka naistele. Lisaks on olemas meil sütik, see on siis tugiisikuteenus ja seda me pakume Ida-Virumaal ning järelteenus ehk ambulatoorne ravi ja rehabilitatsiooniteenus, mida me pakume Tallinnas, Jõhvis ja Narvas. Meie teenuste eesmärk, et igal teenusel on erinev eesmärk. Kui me räägime kahjude vähendamise teenusest, et kõik ei ole valmis, kõik ei peagi olema valmis uimasti tarvitamisest loobuma. Et seal me siis nõustame, jagame süstlaid, toetame, seal töötavad kogemusnõustajad, kahjude vähendajad ja siis ka meditsiinipersonal. Asendusraviteenus, mis on meie kõige uuem teenus, on opioidsõltlastele. Et siis meie asutus pakub metadoonraviteenust. Ja see on, ütleme, et kogu see teenused on minu jaoks selline kett. Nad on omavahel seotud, et uimastisõltuvusega inimesed, et nad ju kuskil peab alustama. Et kui me saame nendega kontakti kahjude vähendamise teenuse läbi, siis me saame nii-öelda, kuidas seda öelda siis, et saame nad kätte. Nad on meil pildis. Meie töötajad saavad neid nõustada, suunata, motiveerida, asuma siis järgmisele teenusele, milleks opioidsõltlaste puhul võib olla näiteks asendusraviteenus. Asendusraviteenusel psühhiaater, õed, samuti kogemusnõustaja, sotsiaaltöötaja, psühholoog, et kogu meeskond annab oma panuse, et inimene siis võimalusel, vajadusel, soovi korral liiguks järgnevatele teenustele, mis siis on võõrutusraviteenus. Võõrutusraviteenuse eesmärk võib öelda on pigem see, et inimene saab kaineks, ütleme siis nii. Inimene saab kaineks, samas teda toetatakse, motiveeritakse, et astuda järgmine samm. Täitsa okei on, kui inimene satub võõrutusraviteenusele mitu korda, sest kõik ei ole alati valmis, tullakse vaatama, tullakse proovima. Hästi suur hirm on nende võõrutusnähtude ees. Ja ka suhtumise eest, et teada on, et sõltuvushaiged inimesed on stigmatiseeritud, nad kardavad, neid on halvasti koheldud elu jooksul ja seetõttu on nad hästi ettevaatlikud ja tundlikud. Kui aga inimene läbi võõrutusraviteenuse, siis on tal soov, õigus, kui ta on motiveeritud, tahab, meeskond näeb, et ta on ka võimeline selleks jääda siis pikale rehabilitatsiooniteenusele. Rehabilitatsiooniteenuse eesmärk on tegelikult luua siukseid muutusi isiksuses, et inimene muutuks, inimene tuleks toime oma riskifaktoritega, inimene teaks, kuidas kainelt elada ja saada selle kohta siis nõu, kogemust, praktikalt, et see ravi- ja rehabilitatsiooniteenus, et see on hästi pikk teenus, nagu ma ütlesin, see on üles ehitatud siukses koduvormis, et nad ju on pikalt meie keskuses, nende päev on hästi struktureeritud, mis koosnebki tööteraapiast, koosneb isiklikust siuksest arengust, psühholoogilisest arengust, füüsilisest aktiivsusest, koristamisest, igapäevaelu toimingutest, et anda võimalikult reaalne pilt, mis siis toimub nagu tavainimesega päriselus ka. Seal toimuvad ütleme, on põhiprogramm, on pikk programm ja põhiline fookus on siis sellele, et mis asi see sõltuvus on üldse,
et meie keskusesse ei satu inimesed, kes on võib-olla alles kuritarvitajad, niisugused pühapäevatarvitajad, vaid neil on ikka tõsine sõltuvusprobleem. ja siis nad saavadki teada seda, et kuidas see sõltuvus neil on, miks see välja kujunes, millised on nende aktivaatorid, riskifaktorid, kuidas nendega toime tulla, kuidas kehtestada ennast, kehtestada piire. Millised rollid, et paljud sõltlased on ju harjunud, et nad on juba 12 aastat, 10 aastat, et nende ainuke roll on sõltlane olla. Et aga ka see, et elus on palju muid asju. Ja kuidas seada piire, kuidas luua suhteid, kuidas luua terveid suhteid, et mitte destruktiivseid suhteid või ennast hävitavaid suhteid, et see on kõik see siis, mida meie teenus pakub. Ambulatoorne rehabilitatsiooniteenus, mida ma siis mainisin, et mis on peale statsionaarsed rehabilitatsiooniteenused, selle eesmärk on eelkõige toetada, et kui inimene läheb tagasi oma kodukohta, kui tal on erinevad pinged, erinevad suhteprobleemid, muutused, kriisid, et kuidas siis toime tulla. Et järelteenusel või selle ambulatooorsel rehabilitatsiooniteenusel töötab meil hästi palju kogemusnõustajaid lisaks professionaalidele ja kogemusnõustaja töö eesmärk ongi ju läbi oma kogemuse lihtsalt toetada, nõustada ja aidata siis rehabilitatsioonikeskusest tulevat inimest. Et võib öelda, et klient on meie vaateväljas järjest umbes paar aastat, et siis on see, et kui ta juba hakkab iseseisvub, eraldub ja peaks olema ilusti naasnud tööturule, panustab tagasi ühiskonda ja on niisugune täieväärtuslik liige. Kes siis on üks uimastisõltlane? Et meie keskusesse satuvad inimesed, nagu ma ennemgi ütlesin, et kes on sõltuvuses, nad ei ole kuritarvitajad, nad ei ole proovijad, nad ei ole katsetajad. Et neil on juba välja kujunenud uimastisõltuvus illegaalsetest ainetest. Meie klientuur muutub vastavalt sellele, mis toimub uimastiturul. Ehk kui alustasime aastal 2012 ja oli kõige problemaatilisem, levinum uimasti oli fentanüül, siis juba paar aastat, kuna fentanüüli turg Eestis muutus, politsei on teinud head tööd ja ütleme, et kurjategijad on kinni võetud, siis praegusel ajal on opioide suhteliselt vähe, aga on amfetamiini sõltuvusega inimesed, on korgijook, natuke kanepit. Fentanüül on ka jäänud, aga seda tunduvalt väiksemas koguses kui varasemal ajal. Ja seetõttu oleme meie ja meie meeskond selline hästi kohanemisvõimelised või adapteeruvad inimesed, et iga kord, kui uimastiturg muutub, klientuur muutub, oleme meie need, kes peavad muutma ka oma programme, kohandama neid ümber vastavalt sellele, mida praegu on vaja. Uimastisõltuvusse inimene ei satu ju niimoodi, et mis teen, et hakkan sõltlaseks, et see ei käi niimoodi. Et mis peaks ühte 11-aastast inimest, last panema siis näiteks ennast amfetamiini süstima. Et tõenäoliselt on temaga ju midagi juhtunud. Et meie kliendid, nad on kõik ühel või teisel moel läbi elanud traumaatilisi elusündmusi. On see siis vaimne või füüsiline vägivald, on tegu hüljatuse või hoolimatusega, on tegu sellega, et mind ei ole kellelegi vaja. Ma olen olnud sageli üksi, mu vanemad töötavad, liiga palju ei ole kodus ja mulle jääbki mulje, et mis ma siis olen, et inimese sees, lapse sees tekib selline tühimik ja kui ta satub mingisse seltskonda, satub tänavale, kus tühimiku täitmiseks pakutakse midagi, olgu selleks siis alustuseks alkohol, olgu selleks kanep, et hüppelauateooria küll ei ole nagu tõestatud, aga kui vaadata neid intervjuusid, mida meie meeskond läbi viib, siis ma julgen öelda, et 95–97% meie klientidest on alustanud illegaalsetest uimastitest kanepi proovimisega 12–13-aastaselt. Et see on see, millega nad siis on proovinud seda tühimikku täita. Et see on nagu
toimetulekumehhanism, et inimene on selline terviklik olend, persoon, et kui tema elus juhtub midagi traumaatilist, piltlikult öeldes läheb nagu kildudeks. Et kui psüühika on nagu arenenud, psüühika on nagu normilähedane, et siis inimene räägib sõpradega, ta läheb kinno, ta läheb jalutama, nutab natuke ja tema terviklikkus justkui taastub. Need inimesed, kes satuvad siis lõpuks meie keskusesse, nemad kasutavad abimehena siis ongi kas kanepit, mingeid muid uimastavaid aineid, selleks, et tunda ennast justkui normaalsena. Et tühistada see valu, mis ühel või teisel põhjusel on nende sees. Et teismeliseas hästi paljud on kogenud vanemate lahutust, kasuvanemate poolset vägivalda, enda vanemate poolset vaimset või füüsilist vägivalda, lahkuminekuid, enda esimeste armastuste purunemisi, et hästi palju, kui nüüd üldistada, siis hästi palju kliente on ikkagi hakanud tarvitama või ka hilisemalt langevad tagasi tarvitamiseni suhete pärast, suhete probleemide pärast, et nad ei tule nagu sellega toime. Kui veel võib-olla üldistada või kirjeldada meie kliente, et see on hästi niisugune kompleksne, et neil on probleeme tegelikult selleks ajaks, kui nad meieni jõuavad igas eluvaldkonnas, et neil on sotsiaalses valdkonnas probleeme, neil on võlgnevused, paljudel neist on ka üsna pikk vanglakogemus, et olenevalt sellest, mis vanuses nad meile jõuavad. Lisaks on lähedased on kaotatud, kõik on väsinud, mis on ka arusaadav, et naiste puhul lapsed on ära võetud või kasvatavad vanavanemad, siis on, ütleme, psüühika on ju katki ja kildudeks, et mida on enesehinnangu probleemid on hästi tugevad, et haigused, füüsilised haigused, et mida siis tuleb ravida, et selline kompleksne problemaatika, kuhu siis iga spetsialist paneb oma osa, et seda tulevikus lahendada. Kui paljud meie kliendid on puutunud kokku koduvägivallaga, ilmselt väga paljud, et meil ei ole niisuguseid, kuidas ma ütlen, roosilisi või õnnelikke lugusi, et kõik on olnud super hästi ja siis on äkki inimesest saanud sõltlane, et midagi on ikkagi olnud valesti, võib-olla olnud õige ja seetõttu siis on hakatud tarvitama. Tarvitamise elu käigus on ju ainuke eesmärk tegelikult see, et kus saada ainet, kus saada raha, kus saada ainet tarvitada ja see kordub päevast päeva. Et inimene nagu ei näe väljapääsu, ta on nagu ühes niisuguses nõiaringis ja tegutsebki kogu aeg selle ajel, et sõltuvuses inimene ei saa ammu juba nii-öelda kaifi, et tarvitamise alguses on see, kus ta saab nii-öelda selle heaolu seisundi ja kogused suurenevad, aga enamasti nad kasutavad ikkagi selleks, et nad tunneksid ennast kuidagi normaalselt, et nad saaksid eksisteerida, teha oma igapäevategevusi. Ja kui ma nimetasin seda nõiaringi, et selleks, et ju seal ellu jääda, et tänaval ellu jääda, on hästi suur toimetulekumehhanism ka manipuleerimine, et sellega tuleb ka arvestada, et nad ei tee seda alati paha pärast, aga teevad seda, et kuidagi ellu jääda, et see on nagu üks neil väljakujunenud oskus, et võib-olla mida meie programm teeb ka, et kuidas siis uutmoodi käituda, rääkida, kuidas ennast kehtestada ja siis ütleme oma piire kehtestama, mina-sõnumeid, et teistmoodi nagu rääkida, mõelda ja käituda. Et ühesõnaga, kui rääkida veel teraapiatest, mis meie keskuses on, et tegu on niisuguse humanistliku lähenemisega, et paljud meie kliendid imestavad selle suhtumise üle, et noh, kui ma ennem ütlesin, et on hästi palju niisugust stigmatiseerimist, hirmu, siis
olles meie keskuses, nad nagu üllatuvad ja nad kahtlustavad päris kaua aega, et kas tegelikult ka suhtutakse meisse nii hästi, kas see tegelikult on ka võimalik, et võib-olla meie keskuse üks eduvõti on ka see, et just seesama suhtumine. Me ei hõõru kellelegi nina alla seda, mida ta varasemas elus teinud on. Me ei anna sellele hinnanguid, vaid me pigem tunnustame selle eest, et inimene on tulnud abi otsima. Ta on jõudnud kohale, ta tahab midagi muuta. Selline empaatiline ja mõistev suhtumine on nagu hästi oluline komponent nii ravis kui rehabilitatsioonis. Et just seetõttu, et niisugune tervendav keskkond on ilmselt ka väga oluline sõltuvus haigete inimeste puhul. Ja kui rääkida veel, et töö on niisugune individuaalne ja grupis, et grupid on meil eraldi, et meeste grupp on eraldi ja naiste grupp on eraldi ja just seetõttu, et naised on pidanud üsna palju tegelikult teenima raha läbi prostitutsiooni või elama koos diileritega, kellele nad siis ainete eest on maksnud näiteks enda kehaga. Ja ütleme, et niisugustes segagruppides ei ole võimalik selliseid teemasid arutada, et ja kuna Eesti on ka üsna väike ja ütleme, see võrgustik, kes tarvitavad, on siiski sageli üksteisega tuttavad, et võib juhtuda siis, et kui oleks segagrupp, et sinna satuvad nagu ühest seltskonnast või piirkonnast pärit inimesed ja siis niisugust terapeutilist tööd seal kindlasti ei ole. Et kui rääkida veel meie klientide taustast, kes meile jõuavad, et nad on kogenud nii vaimset kui füüsilist vägivalda ja kogenud ja näinud väga palju selliseid ennasthävituslikke destruktiivseid suhteid oma perekonnas, lähikonnas, aga nende jaoks on see justkui normaalsus. Ja tegelikult on ka see, et peale või jõudes täiskasvanu ikka, nad hakkavad samu käitumismustreid rakendama, nad satuvad samalaadsetesse suhetesse. Need võivad olla füüsilise vägivallaga suhted, vaimse vägivallaga suhted, sest see on nende jaoks normaalsus, nad ei ole elus muud näinud. Ja ütleme, et üks meie programmi osa on ka see, et kuidas siis kaassõltuvussuhetest väljuda, kuidas üles ehitada täiskasvanulikke selliseid koostöö põhimõtetega suhteid, et kuidas inimene mõistab, et minu tunne on minu tunne ja sinu tunne on sinu tunne, et ei võetaks üksteiselt tundeid, mõtteid üle. Neid kaassõltuvuslikke suhteid me näeme hästi palju oma töös. Hästi palju on neid emade ja laste vahel, ja siis ka paarissuhete vahel. Et siin ei kehti see, et kaks katkist teevad kokku terve, et kui panna pool ja pool, siis saab suurepärase terviku, et siin on see, et kui on kaks katkist inimest omavahel suhtes, siis see midagi head ei too, et lõppkokkuvõttes on selle tagajärg tagasilangus isegi peale pikaaegset kainust. Et kui rääkida veel võib-olla meie töö tulemustest, et meil on üle 100 inimese, kes on läbinud meie programmi, nad on naasnud tööturule, nad kasvatavad oma lapsi, õpivad, on sotsiaalselt aktiivselt, ühiskondlikult aktiivselt, panustavad tegelikult tagasi ka nagu meie keskuse töösse, et meil on päris palju kogemusnõustajaid ja meie endisi kliente, kes töötavad siis ambulatoorsetel teenustel. Koduvägivald ja sõltuvus käivad paraku koos, et selleks, et inimene terveneks, selleks, et inimene vabaneks oma sõltuvusprobleemist ja õpiks sellega elama, et teatavasti ju sõltuvust välja ei ravi, see jääb üheks osaks sinu elust, aga kui sa jälgid ennast, analüüsid ennast, kasutad õpitud võtteid, siis sa suudad sellega elada, suudad kainelt elada. Et mida siis need ained on inimesega teinud näiteks, kes on koduvägivalda kogenud, et oma lähedaste poolt, kes peaks olema kõige kallimad, kõige armsamad,
Nad ainetega külmutavad ära need tunded, mida nad ei suuda, ei taha tunda ja millega nad võib-olla toime ei tulegi. Ja ütleme, rehabilitatsiooniprotsessis need tunded hakkavad üles sulama. Inimene, kes on kapseldunud, ta justkui hakkab avanema ja tegelikult ei tule ka kõik sellega toime, nende tunnete üles sulamisega ja nende mälestuste ja varasemate elukogemuste meenutamisega, et kõik ei ole ka selleks valmis ning ei saa seetõttu võib-olla rehabilitatsiooni läbida, et nad ise katkestavad. Aga kui vaadata positiivset külge, nad tulevad tagasi siis, kui nad on valmis ja suudavad protsessi lõpuni viia. Et kui veel rääkida meie teenustest, on see siis asendusraviteenus, võõrutusraviteenus või rehabilitatsiooniteenus, et need on kliendile tasuta. Seda rahastab Tervise Arengu Instituut ja inimesel ei pea olema ei haigekassa kindlustatust, vaid tal peab olema lihtsalt õigus Eestis viibida, elada, et siis ta saab pöörduda meie teenustele. Et see teeb kindlasti ka asja selles suhtes nagu lihtsamaks, kergemaks, sest et inimene, kellel kogu sissetulek, ütleme niimoodi, läheb ainete peale, et tal ei oleks ka võimalik võtta kuskilt seda ressurssi, et siis oma ravisse veel investeerida.